na veitokani voli mai, na sere ma awa, ena mataka edai. Isa. Selesele. Ena sere me baleta na koronivuli na Gospel Saints. Sa liu mada ga taumada. Io. Na vakayadra vei ira kece na gonevuli, na goneyalewa. Io. Era sema tiko mai na vuli, ko noda vanua, ena vei, isa, nomuni dui cili. Right. Keitou sa vakayadra tiko yani vei kemuni ena mataka nikua, ena vuku ni veitokani. Ena vuku ni nomuni qito ragone, keitou ni semati. Ena vuku ni veikilai, ena vuku ni sotasota vei kemuni, ena nomuni qito na noda goneyalewa lalai. O ratou na nodatou mai na Dolodolo mai Tavua. Mai, io. Sa caka na veitaratara, qo, baleta me arrange taki na kuro, na kuro lelevu, e. Io. Ka ra lai saqa tu kina na kedra. Vakanuinui vinaka vei kemuni na gone, qo na vuku ga ni Fiji National Primary School Netball Association Tournament. Labasa, e? Da rogorogo tu o Labasa na koro ni Rosi. Io. Tu na lai sarava. Tuva, cava na nomu rai? Ia, tukuni tiko na dua na gauna, se me na qai tokitaki baleta na luvu ni sa vaka e rabailailai me ra na qai veitalanoa kina o ira na kena liga ni veiqaravi. Sa mo sa lewa sara ga. Lewa me. E vinaka na gauna vou kei Selesele, right, na vuli oti ena koronivuli na Gospel. O Suva, era vakaicili toka e Bethel Primary School. Oh, okay. Mai Namara. Right. Io. Vakanuinui vinaka vei kemuni ragone, dodo tale tu ga na macawa oqo na Kau Games. Vakadua. Levu na koronivuli era baci ladelade tu na gauna oqo, so ra sa tekivu biubiu mai yanuyanu. O cei sa vakaicili tu mai Driba? Vunisea. Ia. Suva Grammar, Suva Grammar, vakaicili Suva Grammar, Vunisea. Sa veitokiyaki tu ga na, tu ga qo tokitaki ka tabu na mata. Dua tale, dua tale koronivuli. E dua tale koronivuli, e vakaicili tale tu ga i Draiba. Au sega ni taura rawa na koronivuli cava. Right. Io. Io, nikua. Io. Ratou sa na vura vei keda, ratou na nodatou gonevuli mai Samabula. Donu. Na Gospel High School. Right. Gospel High School, vei keda kece sara, vei kemuni na veiwekani dau vata voli tiko mai. Tauyavu na koronivuli qo ena yabaki 1967. Right. Sa sucu ya, Aci? Au, Aci, o kedatou se bera kece. Ia, tauyavu na koronivuli qo ena yabaki 1967. Tauyavutaki ena vuku ni lotu, e? Io. Na kena gadrevi me na tauyavu e dua na koronivuli me na veiqaravi ena vuku ni kena veivakararamataki ena lotu. Right. School founder, na kena iusutu taudua se kena inaki ni kena qaravi na vuli, io, sa i koya na kena, ena vuku ni Christian faith. Io. Mera veivakararamataki na gone ena vuku ni lotu. Io. Qo e dua na koronivuli e cuqena sara vakalevu na lotu vei ira kece sara kena gonevuli. Isa. Tiko tale ga na kena Fiji Gospel Churches. Io. Qo ira na vica na ka matalotu era toka ena vuku ni koronivuli qo, e? Era bau wili toka na koronivuli qo. Na Fiji Gospel Churches kei na Fiji Brethren Churches. Io, koya koronivuli lotu. Qo ira na kena valenilotu qo. Io. Fiji Gospel Churches kei na Fiji Brethren Churches. Eratou duavata ena Gospel Schools Council of Education. Donu vinaka. Na ka e a duatani kina na koronivuli qo, ni tiko tale ga na Gospel School for the Deaf. Isa. Ena noda Viti taucoko eratou kilai toka ni ratou a bau veivuke tale ga ena nodra vukei tu na luveda. Io. E vakaleqai na nodra rorogo, e? Na daligadra, na nodra rogoca na ka. Ia vinaka, vakabauta ni sema tale ga eso na koronivuli lalai era sema kina na koronivuli qo na Gospel High? Gospel Primary School tale ga e tiko. Tiko tale ga na kena kindergarten, na Sinu Gospel, eratou vuli tu kina na luvei Demesi. Ia. Vakacava na rawa ka vakaqito? Ia. Qo, toqo, levu sara na gauna eratou dau vakaitavitaki iratou. Ena da rogoca tale ga ni dua na gauna vakairogorogo kina koronivuli qo. Ni ratou mai tara ruarua kina na Blue Ribbon. Na cauravou kei na gone yalewa. Right. Paul, e? Aaron Paul. Yeah. Vata kei na dua tale kei na gone yalewa. Rau mai qaqa kina. Ratou vakaitavi tale ga na Deans. Io. Under 16 team playing in the Vodafone Deans final. Io. Dina ratou mai druka na yabaki sa oti. Io. Ia, vakavinavinaka vakalevu kina kena cabe tale tu ga mai na yabaki qo. Dua tale ga na timi ka me na laurai sara vakalevu me saravi na matatimi ni Gospel. School anniversary. Io. Marautaka ni ka-52 ni yabaki ni anniversary na 2019. Ra bau lade kina na kena gonevuli, dau kilai tale tu ga o koya na roka qo na Bergana. A pink. Io. Ratou a roka na kena gonevuli, ratou dau lade tu loma ni rara, sa dau bau totoka dina. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na kena gonevuli, dau ni veitokoni vuli ena koronivuli na Gospel High School. Mai vei iratou na Gauna Vou kei Selesele. Gospel saints, thy word is truth, na ivola ni qaqa. Valenivuli se lomani rara, sega dramu lewe rua. Gospel love na ivivita. Duidui ka vakatamata, era manumani vata, kubuna tovata, veivure vasaga, veicurumaki veimaliwai. Gospel saints, thy word is truth, na ivola ni qaqa. Valenivuli se lomani rara, sega dramu lewe rua. Gospel love na ivivita. Ni mana kei na bure, me bauti ira, se me vimanu kejo. Gospel saints, thy word is truth, na ivola ni qaqa. Valenivuli se lomani rara, sega dramu lewe rua. Gospel love na ivivita. Na sasaga yaga, sa mai vakavotukana. Ena vuku ni raiyawa, James Foster Gray na yacana. Ena qaravi na nakana, kei Viti ni mataka. Gospel na vanua, sega ni na guilecava. Gospel saints, thy word is truth, na ivola ni qaqa. Valenivuli se lomani rara, sega dramu lewe rua. Gospel love na ivivita. Vakavinavinaka vei kemuni na vuli moci, vei kemuni na qase ni vuli, ena nomuni veitokoni. Tawaguilecavi vei kemuni na talatala, me qai noda vata na loloma ni Kalou ko Tamada. Gospel saints, thy word is truth, na ivola ni qaqa. Valenivuli se lomani rara, sega dramu lewe rua. Gospel love na ivivita. Lau na gauna vou kei Selesele, era vakacabisiga na sere ma awa. Ia na vibes tu ina. 16 na miniti me 10 na kaloko, na makatale kei na ikuri ena mataka ni